Үтүө сарданан сахабыт сирин олохтоохторо эһиги көрөҕүт сардаҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһарытын бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ биирис күнэ үүннэ нэдиэлэ күнэ күүтүүлээх бэнидиэнньик. Онуттан бу нэдиэлэ устата эһигинниин бииргэ буолуохпут, сүргэҕитин көтөҕүөхпүт, ситиһиилээх күҥҥэ атаарыахпыт. Биһиги ыытааччылар Борислав Степанов. Онна Карина Семенова. Дьэ саданын буолуохтун күндү киһи кыраан кырааччылары күндү Саха сирэ оннуттан хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ билим була маннык курдук бэйэм туох билиҥҥили эттэххэ челлендж курдук ыытыахпын баран все бардык хасыра туран бараммыт хас биирдии дьиэ кэргэн киһитигэр үтүө хасырдан үтүө хасырдан хитиилээх күнү баран хитиилээх күнү баран диэн дэһэн бу нэдиэлэни бииргэ онну гынан көрөххө оното көрүөхпүт анаскинилээх хайдах эрэ бары сүө банастырынлаах күнгүтүн саҕалыыр буолуоххут диэн Дьэ, онон бүгүн эмиэ буолуохтаах курдук үрдээх интэриэһинэй ыалдьыттары биһиэ мустубут, онон була кыратык эмиэ кэрчик кэминэн сырдатан ааһыахпытын баҕарабыт. Дьэ, ол курдук, кимнээх-кимнээх кэлэллэр бүгүн? Ол курдук, дьэ, хассыырдаларын дии саҥа күннэрин, бу саҥа күн биэриини кытта уонна сэрээккэни кытта саҕалыыр дьоннор күннэрэ сиһилээх, ситиһилээх буолар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон бүгүн биһиэхэ Марина Поскачина ыалдьыттыаҕа. Онно хасардаттан хасардаттан морош тибиһинэ зарядкалатыаҕа. Онтон халгыы буллаана биһиги бу хагаларга биир үчүгэй үөрүүлээх сонун бар ол курдук булааны бу кинотавр фестиваль кыайылааҕа Пугало диэн киинэ буолбута. Онон булааны биһиги ити туһунан кэпсиэхпит. Ону тэҥэттэн бүгүн биһиэхэ сүрдээх үчүгэй сонуннаахпыт. Ол курдук саха остуоруйатын туһунан Надежда Павлова тыл билимин хандьыдаата сиһилии кэлэн кэпсиэҕэ. Уонна то итиэннэ биһини бу биһи эфирбит кэнниттэн өссө биир эмиэ хаҥа сезон буолтур, онон булан бүгүн элбэх хаҥа биэриилэр кэтэһэлэр иһини барыта эһиэхэ биһиги кыһалла сылдьабыт, онон булан бүгүн диэн биэри туһунан кэлэн ыытааччылар сиһилии эмиэ кэпсээн сырдатан аахтара Онон эһиги ыйытыыларгытын бэлэмнии олорун, ол курдук аҕыс тоҕус он түөрт, икки он тоҕус сүүрбэкки, алта он икки нөмергэ эдьиттэргитин, аҕадыдаргытын, ыйытыыларгытын барытын бэлэмнии олорун, оннуттан Бүгүн биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһын диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онно бүгүн кэпсэтиибит темата маннык курдук тиэк холобура баар өс хоһоон күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн дииллэр дии. Ону улаана бу күндү көрөөччү холобур бэйэн хайдах ханыыргынан биһиэхэ уонна WhatsApp-ка сурук туу хаартыска ду быһыытынан ытаргын көрдөһөбүт. Онуттан билигин халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас, күнүһүн 17-16. Илин эҥэр сарсыарда 1 градус сылаас, оттон күнүһүн 16-15. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 4 градус сылаас буолар эбит буоллаҕына, күнүһүн 15-14 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5, 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 17-16. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 2 градус сылаас, онтон күнүһүн 15-13 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 9, 3 градус сылаас, онтон күнүһүн 17-11, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 5, 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 12, 4 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 4, 2 градус сылаас, онтон күнүһүн 10-8 градус буолуоҕа диэн эрэнэрэллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска хэттэ 5 градус, онтон күнүһүн 12 8 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, онтон салгын баттаһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьара сөкүүндэҕэ 1-6 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 15-17 градус буолуоҕа. Дьэ курдук бүгүн эмиэ күннээх олус үчүгэй күн буолара буолуо дии. Оннук оннотон олох аҕыйах күн хаалла дии холор биһи олох аҕыйах күн хаалла. Оннотон билигин былаана туох туһунан кэпсиэхпитин баарбыт ити Холобур, хас биирдии киһи билигин мин ханыахпар үксэ тугунан төлөһөр дии. Холобур, туох аһыыр аһылык буоллун, ханна эрэ кафеҕа бараҥҥын хайы буолун тугар атлаһар материал да буллаххына, эн буллаҕына үксэ бу карточканан эбэтэр телефон. эбэтэр төлөпүөнүн. Мин тута маны төлөпүөмүнэн маннык гынабын. Эспити көрдөрө Маннык ылан таҕайабын ончоҕуна. Төлөнөн биһэрдэ. Ону улаана билиҥҥи хэп туохха хоро-хорохто билбэттэр кэшбэк диэн туох бар. Хэп биир тыл бар, ити тыл була туох темата диэн дирэбит буоллаххына ити Өскөтүнэн холобур атлаһар суумаҕыттан хасара быраһын төптөрү картаҕар кэлэр. Ону улаан этэр үчүдүк маннык Ол эбэтэр били ыстаан биэрэххэ. Ол эбэтэр холобура бэйэтэ аата да этэринии хаччы төннөр төннөн кэлэрэ сөп. Ону эһиги бу алмаас эргиэн баан баан бу өҥөтүнэн туһаныаххытын сөп. Ол эбэтэр холобура ол картанан атыыластаххытына, тугу эрэ төлөстөххүтүнэ эһиэхэ бу хаччынан төннөр. Онон болҕойорун сиһилии бу алмаас эргиэн баан сайтыгар киирэн көрүн диэн ыҥырабыт. Онда салгыы була бүгүҥҥү күҥҥэ туох сонун баар эбит булахар билигин ону кытары билсиэххэ. Саха сир информационнай биэрии саҥа сезоҥҥа үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Аҕам саастаах нэһилиэнньэ араҥатын пандемия кэмигэр үлэлэтиини күүстээхтик хонтуруолга тутуохтара. Ол курдук үлэни биэрээччилэр 65 саастарыттан үөһэ саастаах хроническай ыарыылаах дьону үлэлэтэ таһааралларын бэрэбиэркэ ылыахтара. Маннык ис хоһоонноох уларытыылар киирбиттэрин Ольга Балабкина брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Тоҕо диэтэр билигин коронавируһунан ыалдьан балыыһаларга киирбит дьон үксэ бары 65 саастаах нэһилиэнньэ араҥата буолар диэн ыйыллар. Арепливир препарат бүгүҥҥэттэн аптекаларга киирэ коронавирус инфекциятын эмтиир Арепливир норуоттар иккардыларынааҕы патена суох аата Фавипиравир ол курдук Россия аптекаларыгар бүгүҥҥэттэн киирэн сөп. Бу туһунан Эрфарм оҥорон таһаарааччы компания пресс-службатыгар иһитиннэрдилэр. Коронавирустан харыстаныы миэрэлэри тутуһууга сыһыаннаах эрэйдэлэр салҕаналлар. Предпринимательство министиэристибэтэ күн ахсын атыы-эргиэн уонна аһыы-үөлэ атыылыыр тэрилтэлэргэ сылдьар. Муус устар ый бүтэһигиттэн барыта 4 тыһыынчаттан тахса маҕаһыыны бэрэбиэркэлээтилэр. Сүрүннээн бары кэриэтэ туох баар ирдэбиллэри тутуһаллар диэн түмүккэ кэллилэр. Ордук эрдэ кэһэ сылдьыбыттары хонтуруолга туталлар. Аҕыйах нарушениены булабыт. Бэйэлэрэ тутуһа сатыыллар, бэйэлэрэ өйдүүллэр. Күн аайы бэрэбиэркэҕэ тахсабыт, дьоннор жалобаларынан эбэтэр оперативный штаб ураҕынан. Уонна онон таһынан биһиги общественное питаниелары тугунан көрөбүт. Остуоллара кинилэр 2 метр бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи туруохтаахтар уонна түүн 12 сарсыарда түүн 12 үлэлииллэрэ көҥүллэнэр. Алроса акционернай компания «Всем миром» диэн туттуллубут батареялары уонна иитэр элеменнэри хомуйууга аахсыйа тэрийдэ. Ол иитинэн компания Дьокуускай куоракка баар атыы-эргиэн кииннэригэр анал боксалары туруордулар. Манна хамсааһын Мирнэйгэ, Айхалга, Ленскэйгэ уонна Удачнайга эмиэ ыытыллар. Бэлэтээн эттэххэ, иитэр элеменнэр батарейкалар мээнэ сыттахтарына кэлин корпустара алдьанан айылҕаҕа куһаҕан эттиктэри таһаараллар. Маныаха Саха сиригэр батареялары хомуйар полигон суоҕунан сибээстээн АЛРОСА компания уопсайа 520 киилэ иитэр элеменнэри 4 тыһыынчаттан тахса батарейкалар хомуйуохтара. Салгыы боксалар туоллахтарына Челябинскай куоракка илдьэн туттарыахтара, онно миэстэтигэр химическэй көрүҥнэринэн араарыллан инникитин туһаҕа тахсыахтара. Бары билэргитин курдук айылҕабытын харыстыыр проекторы акционерная компания «Алроса» олоххо киллэрэр. Ити буолар хоту табаларын чипированиета, араас балык оҕолорун өрүстэргэ, күөллэргэ олохтооһуна, ити буолар саҥа ууну ыраастыыр сооружениелары, станциялары тутааһына. Итини кытта акционерная компания саҥа экологическай акцияны олоххо киллэрэр. Бу акция сыала буолар тутуллубут, буорту буолбут батарейкалары мээнэ бырахпакка эрэ специализированный бокстарга туттарааһына. Бары билэргитин курдук токсичнай элеменнара батарейкалар кэннэрэ олус куһаҕаннык биһи айылҕабытыгар, доруобуйабытыгар биэрэр. Суолга оҕолор сэрэхтээх буолалларын сэрэтэр бастакы лаборатория Саха сиригэр кэллэ. Комплекс тутула микроавтобус баазатыгар оҥоһуллубут, ону сэргэ уулусса бэлиэлэринэн уонна суолга хайдах сылдьыахха сөбүн үөрэтэр иһитиннэриилэрдээх. Инникитин лаборатория көмөтүнэн оҕо суолга хайдах сылдьыахтааҕын үөрэтиэхтэрэ. Сотору кэминэн саһархай массыына республика улуустарынан баран оскуолаларга, оҕо кииннэригэр сылдьан сөптөөх үөрэх ыытыахтара. Сантабын кэлиҥҥи кэмҥэ оҕо чэйилээх өлүүлээх суол саахала Саха сиригэр аҕыйаабыт. Биһиги бу проегыларга эрдэттэн бэлэмнэммиппит, бэлэмнэнии үлэтэ барбыта. Ол курдук 2019 сыллаахха Целевой фонд будущих поколений иһинэн ыытыллыбыт проекка кыттаммыт «Безопасная дорога детства» диэн проекпытынан бу площадка арыллыбыта. Быйыл буоллаҕына бу федеральнай проекка кыттаммыт «Лаборатория безопасности» диэн проект биһиэхэ Россияҕа төрдөн ахсыс регионан бу Саха сирэ ыллыбыт. Бу лаборатория иһигэр туох баар оҕону сэрэтэр суолга сирэхтээх буоларга үөрэтэр оборудованиетын барытын тиийэ сылдьар, ноутбугуттан саҕалаан бу манекеннарыгар тиийэ, массыына айаннаан тиийэн оскуолаҕа кыһыннары даҕаны залга, спортивнай залларга, фойеҕа эмиэ үөрэтэр малларын барытын тиэйинэ сылдьар. Сарсыардаҥ сонуммут инник күнүскү биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри. Дьэ оннуттан бэйэбит бу хахаларга биир үчүгэй бу үтүө хонуннаахпыт ол курдук былаана билигин эһиэхэ ону кытары үллэстиэхпитин баарыт бэйэлээх бэйэбит кыыспытын Сардана Трофимованы итиитик истинник эҕэрдэлиэхпитин баарыт бу Московский Московский марафон диэн 4,2 километрдаах чыпчаалы дабайбыт биһиги кыыспыт. Кини былааны бэйэтэ кириһин чугунаҕа сыллаахха кыттыбыт бириэмэтин өссө тупсаран биэрдэ. Ол курдук былааны 2 чаас 28 мүнүүтэ 2 күннэринэн кэлэн бэйэтин рекордун тупсаран биэрдэ уонна муҥутуур кыайыылаах аат хаһаайына хаһаайката буолла. Онно тэриэхпитин баары биһиги бэйэбит сахалар онно кыыспытын бу Олимпиада чыпчаалыгар көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Ити курдук эҕэрдэлиибит. Уоннаттан өссө биир биһиги Сахабыт сирин олохтооҕо биир дойдулаахпыт ультрамарафонец Григорий Максимов Кытай куоракка ыытыллыбыт биэһэн километрдээх күрэххэ кыайан бастыыры ситистэ. Онон кини миэстэни эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Кини бу тус кыттыытын туһунан бэйэтин страницатыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ кини тренерин Марфа Троеваны бу чаҕылхай кыайыыларынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Оннотон этиэхпитин баарат холобур аҕыйах хыллааҕыта бу сахалары тустуунан билэр эбит билиҥҥи кэмҥэ билиҥҥи кэмҥэ биһиги сахаларбытын биһигини бэйэбитин онон бу тустуунан эрэ буолбакка бу сүүрүүнэн буоллун киинэнэн буоллун эмиэ күүскэ биллэн аайар эбит диэхнaan. Онон эмиэ хайда эрэ хасырдаттан үөрэх кэһэдьэбит. Наһаа Сөп, онтон дьэ бары күүтэ олорор буолуохтаахыт ол курдук билигин бу нэдиэлэҕэ биһиги сулустарбыт тугу түстүүр, тугу кэпсиир эбиттэрий? Аны истиэххэ. Хой бэлэлээхтэр. Үлэҕэ үөрэххэ ситиһиилээх нэдиэлэ күүтэр бизнестаах дьон дьыалалара табыллыаҕа. Үп-харчы боппуруоһун быһаарарга тоҕоостоох кэм, доруобуйаҕытын тупсарыҥ, эти-хааны дьарыктаан. Элбэх саҥаны-сону билэргэ бэлэм буолуҥ. Оҕус бэлэлээхтэр. Үгүс үтүө бэлиэ түгэннээх нэдиэлэ күүтэр, сүрэҕэлдьээмэҥ. Ыраах айаҥҥа турунарга, атын сиргэ көһөргө табыгастаах кэм. Дьиэ ис бараанын тупсарыҥ, өрөмүөн үлэтин саҕалааҥ, докумуоҥҥутун сааһыланыҥ. Игирэлэр, Тус олоҕу оҥостор буоллаххытына таптыыр киһигитигэр болҕомтолоох буолуҥ, чугас дьоҥҥутун кытта сыһыаны тупсарарга дьулуһуҥ, общественнай үлэннэн, сөбүлүүр дьарыккытынан үлүһүйүү туһалаах буолуоҕа. Араак бэлиэлээхтэр, угаайыга киирэн биэриэххитин сөп, бардыгар сэрэхтээх буолуҥ. Айанньыттарга табыгастаах нэдиэлэ, умнуллубат өйдөбүл хаалыаҕа. Үлэни-хамнаһы уһаппакка түргэнник үмүрүтэн иһиҥ. Хахай бэлиэлээхтэр, үөрүүлээх соҕуна истэн санааҕыт көтөҕүллүөҕэ, оҕоҕутугар болҕомтолоох буолуҥ, иллэҥ кэмҥитин кинини кытта атаарыҥ, онтон ордук дуоһуйуоххут. Кыыс бэлиэлээхтэр, бу нэдиэлэҕэ бэйэҕэр эрэллээх буолуоҥ, барыны бары кыайыаҥ диэн санаанан салайтарыҥ, дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаны соҕотоҕун быһаара сатаама, барытын сүбэннэн оҥорун. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, олус таһаарыылаах нэдиэлэ күүтэр, сыалгытын-соруккутун ситиһэргэ кыра мэһэйдэр баар буолуохтара, онно болҕомтону уура сатаамаҥ, Доҕотторгутун кытта алтыһан, санааҕыт өссө көтөҕүллүөҕэ. Скорпион бэлиэлээхтэр. Биир санааны ылынан баран, ону тутуһан сылдьар ордук. Эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйданар буолбуккут, биир суолталаах хардыы оҥоһуллубут. Бэйэҕит уонна чугас дьоҥҥут доруобуйатын харыстааҥ диэн сулустар сүбэлииллэр. Охчут бэлиэлээхтэр. Бу нэдиэлэ устата улахан тургутууну ааһыаххыт, өрөбүл диэки барыта орун-оннугар буолуоҕа. Оттон спордунан дьарыктанааччылар кэккэ ситиһиилэниэхтэрэ. Чубуку бэлиэлээхтэр. Күн устата былааннаабыккытын ситиһэргэ дьулуһуҥ, бириэмэни аттара үөрэниҥ. Үлэннэн эрэ олорумаҥ диэн сулустар этэллэр, доҕотторгутун кытта көрсөн аралдьыйыҥ, үгүстүк айылҕаҕа сылдьыҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Хаһан эрэ саҕалаабыт дьыалаҕытыгар эргиллэн кэлэн ону сөргүтэр кыахтааххыт, доруобуйаҕытыгар болҕомтолоох буолуҥ. Саамай сүрүнэ, хараххытын харыстааҥ. Өрөбүллэри дьиэлээхтэргитин, оҕолоргутун кытта үөрэ-көтө бииргэ атаарыҥ. Балыктар, үлэҕэ олус эппиэтинэстээххин, онон сатабыллаахтык үлэлээн ис. Тус олох чааһыгар тулуурдаах буоларгыт наада, доруобуйа этэҥҥэ, оҕолоргут соһуччу үөрдүөхтэрэ. Дьэ, ити курдук ото биһиэхэ холустарбыт бэйэлэрин туохтарын кэсээлэр, онтон өскөтүн көтүппүт успейдаан атын истибэтэх буоллаххытына, биһиэхэ да биири устата сибиидэ хайата даҕаны тахсыаҕа дии. Дьэ онон бүгүн бу мээнэҕэ маннык таххан турбатыбыт билим булатын эппиппитин курдук киһи сарсыарда туох диэбиккин маан үгэс баар диэбитин Сарсыарда саҥа күннэрин, саҥа күн биэриини кытта саҕалыыр, уонна сэрээккиттэн саҕалыыр буоллахтарына кинилэр былааннара барыта туолар уонна күннэрэ ситиһиилээх буолар. Дьэ ол курдук оттон билигин биһиэхэ ыалдьыты кэллэ. 2019 сыллаахха бодибилдинг күрэҕэр ыытыллыбыт кыайыылааҕа Марина Паскичина. Дьэрэ, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, олох бу бэлэм аай турабыт олох дьэ. Тугу хордуун хордонобут идея курдук. Тэтон үчүгэй ситиһиилээх күн табалларын туһугар наар тураппытын кытта кыракый зарядкаттан хаалыахха наада этибин. Сразу дьарыккас дьарыктаныан иннинэ киһи хайаан даҕаны суставнар разминка оҥоруохтаах сыһыахха. Ону ол разминкабытын төбөбүттэн хаҕалаан атахпытыгар оҥоруохха. Аха, дэрэ. Илиибитин тастыыр урабыт. Онно төбөбүтүнэн эргитэбит. Үстэ. Биир. 2, 3. Аны биир өттүгэр. 1, барда. 2, 3. Аны мергерим. Ди. Хаҥас өттүгэр көрөбүт. Аха. Уҥа өттүгэр көрөбүт. Үөһээ көрөбүт. Уонна аллараа төбөбүтүн төбөбүт. Аны сүннү сүннүбүтүн аны резинкалабыт. Хайдах? Бу биир уҥа илиибитинэн төбөбүтүн түһэрдибит, биир илиибитин уунабыт. Айка айка. Кадар тугура тыһы кудукте. Тардыстыахтаах, трапециевидный мышцабыт тардыстыахтаах. Аны төбөбүт кэннигэр замок ыллыбыт. Ой, тиийэр да диэбит курдук. Аллараа түһэрэбит аа-дьо ыксаабакка. Уонна үөһээ уунабыт. Илиибитин? Маннык дьэ. Аха. Илиибитин ааны иннибитигэр. Үстэн курдубут, ана кэннитигэр. Маны хастыыта хатылыахха нааданый? Аты үстэ түөттэ хас биир өттүгэр. Карина аҕалаабын курдук дьэ. Тоҥолохпутун хайатыбыт, аны киистэбитин. Ой, начи. Олох иирэн ахан эрэ. Иэрэ. Эннибитигэр умнубут. Аха. Она хаҥас өттүгэр аны түһэр. Ой, чара. Эка, аха, дьэ. Уҥа өттүгэр түстүбүт. Түспэппин дьаһаргыы хата. Аны иннигэр тибирде корпуспутунан бүтүннүү. Борислав. Илиибитин таскытыгар урдубут ана аа дьэ көхсүбүтүн кэннин диэки. Кэнэйэбит Аха. Корпуспутунан аны бүтүннүү бэйэбитин Чэ, көрдөрөр. Аа, толох. Бу ха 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 мы хөбүлүүр тугум дьэ. Олох. Бүтүннүү эмиэ. Маннык гына. Биир өттүгэр өттүгэр аны эргитэбит. Тааспытынан аны эмиэ үстэ хас биир өттүгэр. Чэрэ төттөрү барданы. Төттөрү бардыбыт. Уонна бу дьарыкка спортунан дьарыктанарга хаамай улахан оруолу оонньуур тобукпут сүһүөҕэ уонна бу Тоҥолох. Тоҥолохпут. Аха, тоҥолох. Ол иһин билигин үчүгэй соҕустук тобукпутун имитэн биэрэбит. Төкүнүччү эмэ. Ээ, биир өттүгэр. Мана тыһааччаҕа дии. Эн өттүнэн кэбиккин балаҕасын. Бэбит диэки аҕалабыт, тобукпутун. Эт, биир өттүгэр. Сонно кыратык растяжкалыахха биир атахпытыгар уҥа атахпытыгар олордубут. Алах кэмсинээр гынным дьэ. Аңа сатахпыт туора бараттыбыт, онно маннык тардыстабыт. Аадьыл. Уҥа илиибитинэн уна суудуйар тиийиэхтээхпит. Дьэдэнкэйэ. Аадьыл. Хада учуй эппин дии. Биир илиигинэн ыл. Э, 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 балыйа Бу турабын. биир Э, илиигинэн эбит. э, пахый тиийбэт эппин. Аха. Инник аха. Онтон атын атахтыы олордубут. Чара. Онно утар утар илиибинэн дьэ. Аха. Онно утар илиибитинэн аха наскыбытыгар унабыт. Жестко растяжкалайкын. Бар эбит тик-тик. Кырдыбыт. Сөп. Атахпыт сэнэ. Сэнэ атахпытыгар аны аллара Били офупуга бар. Чэрэ, көрүөххэ. Тобукпут. Инник сэрээккэ кэнниттэн кыракый дьарык оҥоруохха, самый основной дьарык таһаныгын приседание буолар, потому что атахпытын кытта пресспыт бытчанай үлэлиир, оны осанкабытын тутан дьахпытын наада. Дьара. Атахпытын атын атын пошире турордубут. Ага. Тахын. Түспүт көнө, аны прямо көрө, илиибитин илиитинге турабыт, или бутааскытыгар урдубут. Уонна бутааспыт кэннигэр бара-бара үөһэ тыынабыт. Тыынаҕын дьэ. Ага. Икки. Сыһы гына умыра. Ага. Бут наскыбыт инникте бары хохтаах. Ол иһин Мен били икки киһи оннунан оҥордором. Ага. Тобуккун кэннин диэки Өссө өссө хонтокко билээти битер диэбит да. Аха. Онтон салгыы. Вот, онтон Аха, кэннэ эмиэ кырдык присептаатыбыт. Уҥа дебитинэн хаҥас диэки уннубут турарбытыгар буорас. Пус барда да. Два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Биирдэ. Раз, два, три. Үч. Үч. Ол үҥкүү курдук диэбэт да. Два, Дьэ, айрой курдук. Ала манна иҥэрдэ. Аха. Чата оло дэлби дэлби аҕалаттын Марина һэ биһидни. Айыы айа. Бары суоҕа бу ата хассыардаҥы хэрээккэбитигэр 5 мүнүүтэ, түөрт аҥаар мүнүүтэ курдук буолубута. 5 мүнүүтэ курдук буолбут. Булуохтаах. 5 мүнүүтэ курдук күн аайыннык. Чэ, Марина, яха махтанабыт. Өссө даҕаны хассыарда биһиги эфирбитигэр эйин көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Дьэ махтал буолуохтун. Тиһилээх күнү. Күүс yok фаты киирдэ дьэ Марина Марина кэллим. Көрөөччүлэрбит эмиэ бука биһини эмиэ түптүүттэрэ, хатылаабыттара буолуо дии. Оннук диэн эрэнэмин ото мин манна бэйэм хоҕотоҕон эрэ растяжкалаһартахпын дии. Билин булаттан эппиппитин курдук күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн хайааппыт хайдах өйдүгүтү диэн биһиэхэ ватсапка ыытаарын диэппит ону буллаана бу биир үчүгэй бахаатсканы ыыппыттарын көрдөрүөхпүн бааран. Моркуоп бөҕөтүн үргээбит. Аха, олох кырдьыкты күлэх хайтара кыыспыт ээ бата. Киһин күһүҥҥү күлбүтүнэн диэҥҥэ били туох диэн өксөйдүллэр дии. Холобура буллаҕына эн бу отон үчүгэй таххана урожай эбэтэр оҕуруот аһынан өйдүллэр Оҕуруот аһын хомуйбут. Ол курдук оттон өссө Өссө биир хаацкалаах да? Өссө биир хаацкалаах ол Ити курдук. курдук эһиги биһиги нүмербитигэр аҕыс тоҕус он түөрт, 219 сүүрбэккэ 62 нүмергэ ыыта олоруоххутун сөп. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн этиини эһиги хайдах өйдүүргүтүн ыытыаххытын наада. Бу манна биһиэхэ хацкалаан ыыппыттар. Ону тэҥөттөн аҕадытаргитин эмиэ билэн туран биһиги күүтэбит. Ким эрэ иһин биир төрөөтөҕө ди, ким эрэ бүгүн иһин биир туох эрэ үчүгэй бэлиэ күнэ иин буолу ди. Атону кудук онно булаана билигин Ини тен турамыт оттон биһиги биир эҕэрдэнааҕын иһитиннэриэххэ. Аннык була. Билин булаана бу эмиэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн биһиги сиэтэрбит уһун сайыны быһа оҕоруокка дьиэ ис-тас үлэтигэр үлэлээн күһүнү мэлгэм оҕоруот аһын хомуйан мантан кыһым сиир витаминнаах астарын булунан үөрэн-көтөн сылдьаллар диэн манна чөбөтө сиэннэрин эбиэ хааска түһэрин ыыппыттар. Ол курдук оттон бу оҕоруот Оҕоруот аһын кытары көрүй бу кэнтер тохтор тыква курдук да? Улахан баайы, аха. Тыква быһылаах дии. Тыква турар быһылаах. Хандар көрдөххүнэ интэриэһинэй батыра дьиэ айды хаятыр. Тыква быһылы. Араха. Аты блин хастан хаацкы ыппыт ону блин бағар ол туга быһыгар баара буола диэн көрөх ок Бу тутан тураллар. Лера бу тутан тураллар. Дьэ көрөн биһим бу. Араас араас инди. Араас араас өннөрө билитота кыыһа уонна атыыра диэби курдук. Араас сортар баһылаах аха. Сөп. Өссө доҕоттор өссөттөн биһиги ханатыы тибит эһиги утро НВК Саха диэн инстаграмҥа биһиги аккаунмутун булаҥҥыт суртарыаххытын сөп. Онно биһиги бу үүнүөхтээх күҥҥэ туох саҥа тахсарын, туох ханнык ыалдьыттар кэлэллэрин билиһиннэрэ олоробут. Онон онтон онно сурутун диэн ыҥырабыт. Ону тэҥэттэн хатылааһын туһунан эйигиттэн төһө ыйытааччыларый? Хатылааһын туһунан мин бэйэм чугас билэ аймах дьоннорум ыйытааччылар холобура буллаана. Тя бу киһибит это манна ливин диэбигитин дии хооххун дии тоҕо бу атын киһини көрө олоробут диэн диэчилэр. Ону булаан этээччи мин тааспын дьиэлээх баар этим. Онон булаан эскүтэн это куоттарбыт булахына баһаалыста кэлиҥин ютубка саан күн онно бу дааталарынан барта чөбөдүк маннык очерттана ханжар онон булаан это киэриҥин көрөрүн диэн этээччим. Онон булаан это сибидетэбин бу Өскөтүн кодтарбыт буллаххытына биһигини YouTube каналга киирэҥҥит саҥа күн биэрилэрин эмиэ оттон күн аайы тугунан көрүөххүтүн сөп. Батта? Сөп. Онон билигин кылгас тохтобул кэннэ көсүөхпүт. Бука диэн араатыман. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Якутская тушенка «Самартай» за 140 рублей только в Якут Опторг и в магазине «Сакакарт». Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Купил новую машину. Обмоем, да? Ну, сейчас обмоем. Алкоголь нужен меньше, чем кажется. Минздрав утверждает, ты сильнее без алкоголя. Үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн олохпут саҕаланна. Бүгүн бэнидиэнньик балаҕан ыйын сүрбэ биирис күнэ үүннэ. Онотон билигин былаана өссө биирдэ бэйэм ааппыттан эмиэ үтүө сарсыарданан диэхпин баар, оны таһаҥырда холбоммут дьоҥҥо, эбэтэр аһыы дьоҥҥо улаана минньигэстик аһаан. Дьэ онотон биһиэхэ эмиэ биир олус бүгүн осынан кыайыы куду, олох өрөгөй күнэ дьыбытта дии. Он ол курдук былаана бу соторутаата аҕыйах күнээтэ буолбут Сочига кинотавр фестиваль Гран-при хаһаайынын Пугало диэн киинэ операторын кытары биһиги булан быһа эфиргэ хэбээскэ таҕыстыбыт ол курдук Иван Семенов. Дэрэ, здорово! Үтэ садана. Дириэктэрин. Дэрэ, билигин ханна бааргыный? Атын сиргэ сылдьар баҕалаах. Били Москваҕа бу гостиницаҕа бардым. Дьэ, уолу утуппакка хардыы дьэбит тиэгитэ. Хайата бастан туран оттон эҕэрдэлиибит саха сирэ бүттүүнэ бу күннэргэ оттон олус диэн үөрдэ оннуттан эһигинэн киэн туттарын ситигилэтиэхпитин баҕарабыт. Онна туох солуннаахыты хайдаххытый билигин туох туох диэххэ билигин нууччалыы иттэхэ впечатлениеҕыт хайдаҕай? Антон үчүгэй билигин Москваҕа кэлэн бу Хасан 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 биһи биир показтаахпыт манна специальный показ буолар. Ону кэтэһээдьэбит толбыгар өссө көрсүһүүлэрдээхпит. Бу киинэни халҕыы манна агеннар киинэ тун дьылҕатын баара дьыллар. Ханна ыытаарлар диэбит да? Ыытыы да баар буолан прокат өттүнэн диэн курдук кыргы көстүүлэр бааллар. Бу кинотавр кинотавр диэн холобура буллаҕына киинэ эйгэтигэр били сыстыганнаах эрэ киһи үчүгдүк билэрэ буолар дии чуолаан сыһыаннаах киһи. Онон була кыратык ити туһунан кэпсиир холобур туох фестиваля буолар кинотавр диэн. Онно не кыайар диэн холобура Кинотавр. Ага. Кинотавр диэн бу российский кинофестиваль, Россия кинилэрин көтөр кинофестиваль. Тонна тон улахан биир А класста фестиваль бу Россия буолар. Тон Россия иккис кинофестиваль диэххэ, тон Московский кинофестиваль, Московская была международная была, да? А тон Кентавр именно Россия кинилэригэр специализирован. Дэ, алам туох байды. Хадара соһуччу байды буолбута. Биһи билбэккэ да хаалбыт фестиваль буолар дохуохта эмискэ баайбыдык. Хасар удын турбута бу Инстаграм ситингэ. Таах олох хахалар, кыйы өргөйүн биллибит им байды. Же, бэйэ хаддах хаддах эремиккити. Хайдах хатан соһуччу да деме. Онтон антон бу буолар диэн бэйэбитигэр эмиэ хем билэр буолуох диэнники. Ата эми наһаа араат туолбатах эбиттэрэ. Дегенен түргэн баайдык хомунан барбыппыт. Онно кэлэн бараммыт уже араас киинэбитин көрдөппүт кэлбит күммүтүгэр. Онно уже искусство кино диэн кинокритиктар тохторугар сайттарыгар маны дьыппыт балларбытын көтөрүптүн кэннэ араас улахан баллбыт түөрт уонна түөрттэн биэс баллаах шоколадтан уонна онтон ол күнтэн уже хас даҕаны киинэ баар этэ биһигин үттэн онно аргыйа хас күнэ бile килиин киинэ көстөн иһэр уонна баллар туран иһэллэр булаады уонна бүтэһигэр кэлэммит Хаамай үрдүк баллар буолбут. А то независимая оценка диэн да, таабыр бэйэтин кэннинэн буолбута. Онтон чэ тугу эрэ да биэри буллар баҕалаах диэн эрдэнэ сылдьыбыппыт. Онтон бүтэһигэр такайдык диэн этээччи. Мин уже манна Москваҕа кэлбитим. Нарата хатан хаалбатаҕым. Оттон үөрүү-көтүү бөҕөтө буолбутум. Дьэ, это бу Азия тохт ровно кадрдары көрдүрүлэр бу награждение наградалахан сир том келин еще еще хахалы таҥастаах инде кудук те хахала эти бэйэ национальный колоритпытын дьэһэдьэрбит наһаа үчүгэй Онтон тас фестивалларга эми ыппыккыт та холуор кытты кытты бары курдук туу хайдахта Мин ини пока бэйэм бу оператор киһи буолан быһыытынан этэр кыам суох, а так мин санаабар бары диэн кини фестивалларга. Дьэ бу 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 трейлерген биһиги киһи кыраамытыр көрдөрө турар онно кыратык кэпсиэхэ бу туох туһунан киинэн этчи Сэгэтэн. Кылгастык. Оттон бу эмчит чүөчэ туһунан киинэ кини бэйэтэ киһи быһыытынан оттон бу бэйэтин дэриэбинэтигэр арый дьон оччо сөбүлээбэт, биһирээбэт куттанар киһитэ. Бары ырааҕынан сылдьаллар. Гынан баран туох эрэ ыарахан буоллаҕына дьон бары киниэхэ шайсыган ылдыр онно оттон кини эрэ быһыыр онно кини эрэ абырыыр ыарахан туох эрэ буоллаҕына да дьон по идее баран хайыылар да оттон бу хасалытым хантара маннык киһи хайаабат темата була настроениеҕа ыарахан оҕус туох киинэ ыарахан оҕус гынан баран онтон кырдьыгы кэпсиир үөрэтэр онно киһи киһини толкуйдатар диэххэ то биһи маннык киинэлэр устанан устарбытын турбаппыт тоойотаргын олох кырдьык баар буолуохтаах оттон Ну чего это справедливость диэбитэ диэн баар буолуохтаах дьон быыһыгар. Онон эмиэ киһи быһыытынан дьигинэн ис иһигэр бу мааны дьигинэн кыраһыабай чүчэ буллаа Кыраһыабай киһи ис иһигэр ынтуойа сытар, оннуттан киинэ бүтэһигэр эмиэ ынтуойа көстөр. Хайдах курдук кини дьону таптыыра, хайдах курдук кини дьоҥҥо дьиҥ сыһыаннааҕа. Оттон бэйэтэ эмиэ ол быыһыгар оттон ис иһигэр улахан туохтаах бэйэтин трагедиялаах. То ону киинэҕэ Бартын көдөрдүүччэ дьэ кырдьыкты киһи били ырбайар бая кэпсээбэт бэйэбэтэ киинэтэ дьэ киһи көрөн баран бэйэтигэр тугар хаҥанар ыйар онно киһини толкуйдатар диэн онотон бэйэбит эрэнэбит үрдээҕин үрдүм һэм бэйэм киинэ гитир ыкса хэбээстээх буоламмын астыммытым аҕай бу хонун истэн бараммын ононтон эйигин тус бэйэм ааппыттан эйигин онно бу киинэ гитир үллиир группаны лээдэҕин буолтум халыҥ хамаандаҕа оны таһалгыы өссө дабайарга оннуттан киинэбитин биһиги хаха эргэр кэтэһэбит Ити курдук биһиэхэ, кэсиэххэ диэри. Ити курдук биһиэхэ эрэ дии, бүгүн эрэ, онно бүгүн хассыыр да бу киинэ туох ис хоһооннооҕун кылгастык сэгэтэн кэпсээтэ. Онуттан билигин республика сүрүн соннорун кытта билсиэххэ. Саха сир информационнай биэрии саҥа сезоҥҥа үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сыдынна. Аҕам саастаах нэһилиэнньэ араҥатын пандемия кэмигэр үлэлэтиини күүстээхтик хонтуруолга тутуохтара. Ол курдук үлэни биэрээччилэр 65 саастарыттан үһэ саастаах хроническай ыарыылаах дьону үлэлэтэ таһааралларын бэрэбиэркэ ылыахтара. Маннык ис хоһоонноох уларытыылар киирбиттэрин Ольга Балабкина Брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Тоҕо диэтэр билигин коронавируһунан ыалдьан балыыһаларга киирбит дьон үксэ бары 65 саастаах нэһилиэнньэ араҥата буолар диэн ыйыллар. Арепливир препарат бүгүҥҥэттэн аптекаларга киирэ коронавирус инфекциятын эмтиир арепливир норуоттар иккардыларынааҕы патена суох аата фавипиравир ол курдук Россия аптекаларыгар бүгүҥҥэттэн киирэн сөп. Бу туһунан Эрфарм оҥорон таһаарааччы компания пресс-службатыгар иһитиннэрдилэр. Коронавирустан харыстаныы миэрэлэри тутуһууга сыһыаннаах эрэйдэлэр салҕаналлар. Предпринимательство министиэристибэтэ күн ахсын атыы-эргиэн уонна аһыы-үөлэ атыылыыр тэрилтэлэргэ сылдьар. Муус устар ый бүтэһигиттэн барыта 4 тыһыынчаттан тахса маҕаһыыны бэрэбиэркэлээтилэр. Сүрүннээн бары кэриэтэ туох баар ирдэбиллэри тутуһаллар диэн түмүккэ кэллилэр. Ордук эрдэ кэһэ сылдьыбыттары хонтуруолга туталлар. Аҕыйах нарушениены булабыт. Бэйэлэрэ тутуһа сатыыллар, бэйэлэрэ өйдүүллэр. Күн аайы бэрэбиэркэҕэ тахсабыт. Дьоннор жалобаларынан эбэтэр тугунан оперативный штаб ураҕынан. Уонна онон таһынан биһиги общественное питаниелары тугунан көрөбүт. Остуоллара кинилэр 2 метр бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи туруохтаахтар. Уонна түүн 12 сарсыарда алтан түүн 12 үлэлииллэрэ көҥүллэнэр. Алроса акционерная компания «Семь миром» диэн туттуллубут батареялары уонна иитэр элеменнэри хомуйууга аахсыйа тэрийдэ. Ол иитинэн компания Дьокуускай куоракка баар атыы-эргиэн кииннэригэр анал боксалары туруордулар. Маннык хамсааһын Мирнэйгэ, Айхалга, Ленскэйгэ уонна Удачнайга эмиэ ыытыллар. Бэлэтээн эттэххэ, иитэр элеменнэр батарейкалар мээнэ сыттахтарына кэлин корпустара алдьанан айылҕаҕа куһаҕан эттиктэри таһаараллар. Маныаха Саха сиригэр батареялары хомуйар полигон суоҕунан сибээстээн АЛРОСА компания уопсайа 520 киилэ иитэр элеменнэри 4 тыһыынчаттан тахса батарейкалар хомуйуохтара. Салгыы боксалар туоллахтарына Челябинскай куоракка илдьэн туттарыахтара, онно миэстэтигэр химическэй көрүҥнэринэн араарыллан инникитин туһаҕа тахсыахтара. Бары билэргитин курдук айылҕабытын харыстыыр проекторы акционерная компания «Алроса» олоххо киллэрэр. Ити буолар хоту табаларын чипированиета, араас балык оҕолорун өрүстэргэ, күөллэргэ олохтооһуна, ити буолар саҥа ууну ыраастыыр сооружениелары, станциялары тутааһына. Итини кытта акционерная компания саҥа экологическай акцияны олоххо киллэрэр. Бу акция сыала буолар тутуллубут, буорту буолбут батарейкалары мээнэ бырахпакка эрэ специализированнай бокстарга туттарааһына. Бары билэргитин курдук токсичнай элеменнара батарейкалар кэннэрэ олус куһаҕаннык биһи айылҕабытыгар, доруобуйабытыгар биэрэр. Суолга оҕолор сэрэхтээх буолалларын сэрэтэр бастакы лаборатория Саха сиригэр кэллэ. Комплекс тутула микроавтобус базатыгар оҥоһуллубут, ону сэргэ уулусса бэлиэлэринэн уонна суолга хайдах сылдьыахха сөбүн үөрэтэр иһитиннэриилэрдээх. Инникитин лаборатория көмөтүнэн оҕо суолга хайдах сылдьыахтааҕын үөрэтиэхтэрэ. Сотору кэминэн саһархай массыына республика улуустарынан баран оскуолаларга, оҕо кииннэригэр сылдьан сөптөөх үөрэх ыытыахтара. Сантабын кэлиҥҥи кэмҥэ оҕо чэйилээх-өрүүлээх суол саахала Саха сиригэр аҕыйаабыт. Биһиги бу проегыларга эрдэттэн бэлэмнэммиппит, бэлэмнэнии үлэтэ барбыта. Ол курдук 2019 сыллаахха Целевой фонд будущих поколений иһинэн ыытыллыбыт проекка кыттаммыт «Безопасная дорога детства» диэн проекпытынан бу площадка арыллыбыта. Быйыл буоллаҕына бу федеральнай проекка кыттаммыт «Лаборатория безопасности» диэн проект биһиэхэ Россияҕа түөрт ахсыс регионунан бу Саха сирэ ыллыбыт. Бу лаборатория иһигэр туох баар оҕону сэрэтэр, суолга сэрэхтээх буоларга үөрэтэр оборудованиетын барытын тиийэ сылдьар. Ноутбугуттан саҕалаан бу манекеннарыгар тиийэ, массыына айаннаан тиийэн оскуолаҕа кыһыннары даҕаны залга, спортивнай залларга, фойеҕа эмиэ үөрэтэр малларын барытын тиэйинэ сылдьар. Сарсыардаҥ сонуммут инник күнүскү биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри. Республика сонуннарын биир бастакынан биһиги каналбытыгар көрүн диэн ыҥырабыт. Оннуттан биһиги WhatsApp нөмербитигэр илдьиттэр кэлэллэр, ону ааҕан иһитиннэрэбит. Ол курдук махтанабын Уус Алдан Бороҕонугар олорор ийэбэр Евдокия Ивановнаҕа, аҕабар Василий Тихоновичка миигин тулалыыр дьоммор махтанабын күн аайы саҥа күнү көрсөрбөр диэн наһаа үчүгэй истиҥ баҕайы биһиэхэ итити ыыппыттар ити курдук куруук кыдьык махталлаах буолуохха наада буоллаҕа дии махтал эйиэхэ бааргар махтал истэргэр диэби махтал ыытаргар ата дьигинэ инник буолуохтаах диэн хайыллар биир ханнара тугура аахпытым биир статьяны инник булаана махтана артаххана киһи булаана кыдьыктыы маннык настроениеты наар үчүгэй буолар хайыыр буолар диэннэр онон булаана эмиэ бу биир күн дии хаатара биир күн инник хайдара махтана сылдьыахха бартыгар хас биирдии оҥорор хардыбытыгар Салгыы була мин эмиэ дьитааҕыппын баарыбын ол кудугута үтүө сарсыарданан Хаҥалас Ньөмүгүтүгэр олорор балтыбытын Ольга Изяславовнаны төрөөбүт күндү күҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, үлэтигэр ситиһиилэри туох баар сырдыгы, кэрэни, бугуньахтаахтан эдьиийэ уонна күтүөтэ диэбиттэр. Дьэ ол курдук оттон эйигин эмиэ бэйэбит тус ааппытын эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Өссө биир илдьити хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэрэбин. Ол курдук Таатта дэбдиргэтигэр олорор күндү дьүөгэбит Олимпиада Ивановна бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит, инники олоҕун үөрүүнэн, баай дьолунан толору буоллун. Бииргэ үөрэммит оҕолорун эйиэхэ сарсыардаттан итинник илдьиттэрин ыыталлар. Дьэ, онон алгыы биир манна интэриэһинэй бакааска ыыппыттар, ол курдук күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэни хайдах өйдүүтэ диэбиппит. Дьэ, онон бу маннык өйдүүллэр эбит. Дьэ, биһи аҕа хаастаах ытык эдьиийдэрбит уонна убайбыт, убайбыт ытын буолуохтааҕын курдук бэйэтэ кини Кута сылдьар быһыылаах уутун тугу эрэ кыыс киһи быһыытынан тугу олордон Көрүөххэ Туох эбитий? Дьэ билбэтим тоҕо интэриэһинэй баҕайы, кыраһыабай баҕайы үүнээйи эбит диэн этиэхпин сөп. Олох күөҕүн күөх эбит күп-күөх бу барыта саһарбыт эбит буоллаҕына кини Тох буола күөх диэххэ чэ билбэппин тох да диир кыаҕым суох. Хаанытан итиннэ бука билигин хориен ыталлара буолуо. Онотон бу ыыппыт киһи өшө багатска дии халар өшө бады биле бара хасиаттар дим быһалаах. Же туора туора кыжыкты маннык экзотический оҕу олордо олордооһун буолуп буолар. Олох биле мунньахтаа мунньахтаа ман диалог бу манна мин олбуорум аттыгар манна олордуохтаахпыт те кэлин кэлин. Хайдыр бэйэтэ манна хартыына буолун хөп курдук тянтан кэнники сюжет сюжеттаах. Ону ону бартын олох хайыхтарын наада дии. Дьон салгыы ол курдук оттон биһиэхэ ыытылаан иһин бэйэҕит туохтаргытын, хаарскаларгытын бэйэҕит плана бу күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэннэ санаргытын ытын оннуттан өссө биир хаарсканы көрдөрөбүн көҥүллээн ол курдук план манна биһиги эмиэ ытык хаастаах эдьиийбит еще бады бу подсолнух аттыгар. Бу подсолнух эмиэ олордор буолуттар дии. Хартыына курдук наһаа кырыһыбай. Олох Бу подсолнух хэп онна олус маннык хаппырыһа хуох эбитте. Хаппырыһа Аха, били семечкатын ылан олордоллор эбит. Онон чүй бааты боростук бааты үүнэр үтүм яхан этен кэсээбиттэрэ. Оны онон мин хир түмүн эрэ буола да үгүс киһи бука кэлэр саас, кэлэр жылгы ди олордоллоро буола диэн хайдах эрэ сэрэйэбин бэйэм. Онно те интриги не семечкатын хиилер да туох бота да. Просто маннык бэйэтэ маннык үүнэйбит. Кини кырыһыбай көстүүрэ быһыытынан буолу. Ситэр хиппете буолу миханабар. Дьэ. Оното биир өссө биир эмиэ интэриэһинэй баай туох баар маны илдьи ыыппыттар ол курдук булан Үөһээ Бүлүү улууһун Тойоку аҕыс кылаастаах оскуолатын төрдүн сыл аннараа өттүгэр бүтэрбит үөрэнээччилэр оскуола тиэргэнигэр 15 яблоня олоттулар. Оскуолаҕа үөрэммит күндү умнуллубут түгэннэрин санаан оонньоон күлэн үөрэн тарҕастылар салҕыы оскуола оҕолоро бүөбэйдээн көрөн истэн үүннэриэхтэрэ. Дэрэ ол курдук бу төрдүн хаастаах юбилейдарын маннык бэлиэтээбиттэр. Көрөн бу 15 устука яблоня олордубуттар. Наче бу. Ты бие били дох это де урут хатын олордоһун это де. Аны билигин яблоня олордор бу бу. бай. Алах бары дьине биир Бары биир таҥастаахтар деген. Наһаа үчүгэй. Алах Ити курдук биһиэхэ сарсыардаттан нүмербитигэр, WhatsApp нүмербитигэр ыыта олорун диэн ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй олус. Ити эҕэрдэлэр кэлэхтэринэ, хааскылар кэлэхтэринэ биһиги наһаа үөрэбит. Наһаа үөрэбит. Онон бу кыдьыкты үчүгэй баһоннор. Бу WhatsApp нөҥүө кыдьыкты киһи били түргэнник хайдах баарынан били хононун ыытар булабыт. Онно эмискэтчи билэбит, соһуччу билэбит диye курдук. Сөп, онтон билигин салгыы биһиги биир биир идэлээхпит Тааттатааҕы Тааттаттан сюжеты көрүөххэ. Ойуунскай ийэтин баахылатын тимирин Томпо оройуонун Кирэс Хадьаайы олохтоохторо, педагогическай үлэ ветераннара Семен Егорович Колесов уонна Николай Хрисанович Никитин бэлэхтээбиттэрэ. Бу сүрдээх чахчы ытык мал үһүйээнигэр Семен Егорович оҕо сааһынахтар, ол курдук кырыктаах тыһыынча оту сылаахтар. Биирдэ Ойуунскай кытта Романовка уулуссаҕа олорбут ыаллара арай көрдөхтөрүнэ сырҕалаах атынан кэлэннэр Ойуунскай малын-салын умата дьаары тиэйэ тураллар эбит. Ону ыаллар тахсаннар уол уйан көрөн турдахтарына, хэттэлээх уол көрөн турдаҕына бары да соһуйуохтарын быатыгар хорсун кини эбэтэ Матырыана тиийэн сырҕаттан тимиргэ өстүйбэт инигиттиэн сулбу тардан ылбыт. Онуоха милиция хата сапсыйан кээспит. Бу кини астанан аһаары буолбакка, кэриэс хоморуос курдук абарбыттарын биллэрэн бу хорсун матырыана ити хорсун быһыта буолар диэн өйдүүбүт. Дьэ ол кэннэ кинилэр көстөхтөрүн аайы дьаһайдьыбыттар. Кэлин үбүлүөйдээх Ойуунускай сүүс сааһа туолуутугар бытааттаҕа аҕалан муһуйга дьонунан ыыппыттара. Ити курдук биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Улуустан, араас улуустан буолун, чугас буолун, ыраах буолун, олус интэриэһинэй устуулары биһиэхэ бэлэмнээн ыыталлар. Оннуттан билигин биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук биһиэхэ эмиэ биир ыалдьыттаахпыт. Ол ыалдьыппыт былаана сахалыы остуоруйа туһунан биһиэхэ билигин үчүгэй баайы ол тула кэпсэтии буолуоҕа. Дьэ, ол курдук ыалдьыппытын баҕас билиһиннэриэххэ. Кини аата Надежда Павлова, тыл билимин хандьыдаата. Дьэ, үтүө сарда. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, саха остуоруйата диэн бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Ханнык остуоруйа дьэ бу күн сирин көрдө кэпсиэххэ сиһилии. Аха, саҥа таһаарбыт саҥа бэчээттэммит кинигэлэр тустарынан билиһиннэрэр буоллахха, 2018 сыллаахха бу оҕолорго анаан 2018 сыллаах сыл ахсынньы ыйыгар бу Москва пресс-пас издательство нөҥүө «Сказочная Якутия» диэн кинигэни. бэлэмнээн таһаарарга көмөлөспүтүм. Уонна булааны бу кинигэ уратыта диэн манна хаһан да бэчээккэ таххыбатах научнай архив кииниттэн булуллубут остуоруйа текстэрэ киирбиттэрэ. Ону тэҥэ Кыым хаһыат нөҥүө эмиэ конкурска кыайбыт остуоруйалар уонна билиҥҥи кэмҥэ биллэр биир баар суох остуоруйаһаппыт Мария Ивановна Алехина Ушницкая остуоруйалара киирбиттэрэ. Мария Ивановна урут оҕо сылдьан икки эбээлэриттэн эт кулгааҕынан истэн хаалларбыт остуоруйаларын манна сэһэргээбитэ. Уонна бу кинигэ уратыта диэн манна куйыр куотта. Бу маны төлөпүөнү даҕайдахха тута бу остуоруйаны истиэххэ сөп сахалыы тылынан. Онон бу кинигэ бүтүн Россия араас куораттарыгар тарҕанан араас омуктар бу саха остуоруйата хайдах иһиллэрин билиэхтэрин, истиэхтэрин сөп. Ону тэҥэ 2018 сыл, 19 сыл хаҕатыгар бу «Сказки народов Якутии» диэн хомуурунньук «Сказки народов России и мира» диэн бырайыак иһинэн бэлэмнэниллэн тахсыбыта. Бу хомуурунньукка хахалыы эрэ остуоруйа буолбакка, Саха сиригэр олорор норуоттар эбээннэр, эбэҥкилэр, долганнар, сахалар остуоруйалара киирбиттэрэ. Оттон бу манна мин бэйэм эрэ бэлэмнэспэтэҕим. Манна мин коллегаларым Мария Петровна Дьяконова, Валентина Алексеевна Петрова, Пана Егоровна Прокопьева кыттыыны ылбыттара. Бу кинигэ уратыта диэн манна оҕолор уруһуйдарынан киэргэтиллибит. Ол эбэтэр бу бырайыакка 5000-тан тахха уруһуй киирбитэ. Ол 5000 тахха уруһуйтан хаамай Бу остуоруйа сюжеттарыгар, матыыптарыгар сөп түбэһэр уруһуйдары талан манна киллэрбиттэрэ. Ону тэҥ ону тэҥэ бу оҕолорго ити оҕолорго анаммыт хомуурунньуктар тустарынан кэпсээтим дии. 2018 сылтан бу маннык аны бырайыак үлэлиир. Бу научнай таһаарыы. Научнай таһаарыы диэн оҕолорго анаммыт кинигэттэн уратыта диэн манна тылбаастаах буолар научнай художественнай тылбаас буолбатах научнай тылбаас уонна хас биирдии тылбааска хос быһаарыылаах тухтаах буолар глоссарийдаах научнай аппараттаах буолар Уонна историяһыт хайдах кэпсээбитинэн ону уларыппакка, сыыһа буоллун, сөпкө буоллун, били түөлбэ тылын уратытын тутуһан туран, фонетическай уратытын тутуһан туран ону барытын киллэрэҕин. Вот. Уонна ону таһынан кинигэлэртэн уратыта кинигэлэртэн таһынан бу маннык чэйдэргэ бу саха чэй компания бу куйыр куоттаах чэй иһэһэбит остуоруйа истэбит саҥа кэм хаамыытын тутуһан саҥа кэм хаамыытынан тэҥҥэ барсан иһэн итинник оттон проекттарга кыттан бу саха остуоруйатын үйэтитиигэ сөргүтүүгэ оттон кылааппын уура сатыыбын. Наһаа үчүгэй иһитиннэрии буолла. Алах алах хаамай туохха да били кидьик хахаларга туох баа били бинник чай иһэ олороҕун да чай иһэ олороҕун чай оттон остуоруйата истиэххэ диэбит тута онно холбооморумун остуоруйа истэн киирэн барабын. Оне хантан ылыахпын эбии холор мин эти интеллигентэ бу эбээннэр иин генерет историяларым истиэхпин баар бэйэм ону хантан булуохпун эбиини Ити хомуурунньук туста туһунан этэҕитти «Сказки народов Якутии» диэн да. Бу буоллаҕына биһиги министиэристибэбит үбүлээн таһаарбыт кинигэтэ буолар. Ону кинилэр буллаҕына туох баар ити улуус, нэһилиэк библиотекаларыгар маны барытын тарҕаппыттара. Онон хорсуннук ханнык баар библиотека тиийдэххитинэ бу хомуурунньугу ылаҥҥыт ааҕыаххытын сөп. Ээ, бэт эбит. Булуохпутун сөп. Дьэ, Махтал буолтун эһиэхэ олус диэн хара сырдыттан элбэҕи биллим оннотон олох ити кинигини ыларга сананным диэххэ наада. Болу бэйэм хайдах интириэргээтим ай оннотон мин эрэ буолбатах буол дьаһаныбын эп. Онотон өссө даҕаны эһиэгини туора хонун бар булан хебээскэ хайатардан тахыахпыт онон эһиэхэ махтал буолтун Надежда. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри эһиэхэ махтал. Салгыы биһиэхэ илдьит кэллэ, ааҕан иһитиннэриэххэ. Ол курдук Хамаҕаттаҕа олорор балтыбын Новгородова Розаны, күтүөппүн Валераны уолламмыттарынан эҕэрдэлиибин. Тикситтэн эдьиийгит Анна эҕэрдэтин тириэрдэр. Ити курдук биһиэхэ эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыыта олорон, оннуттан биһиги кэпсэтиибитигэр эмиэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Онтон салгыы биһиги саҥа дуп-дуп диспансер үбүлүөйүн туһунан билиэхпит. Дьэрэ. Уус Алдаҥҥа сэллиги сэрэтэр эмтиир сулууспа историята 1935 сылтан саҕаланар. Аан маҥнай биэс куйкалаах стационар улуус киинэ тэриллибит Томтор диэн сиригэр үлэтин саҕалаабыта. Эһиилги сылыгар нэһилиэк олохтоохторун күүһүнэн 10 куйкалаах стационар саҥа дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Ол кэмҥэ сэллигинэн ыалдьыбыт ахсаана элбэҕэ сөхтөрөн, утумнаах үлэ саҕаламмыта. 30 сыллардаахха улуус үрдүнэн 18 тыһыынча кэриҥэ киһи олохтоохтон 1300 киһи туберкулеһунан ыалдьыбыта биллэн эмтэнии саҕаланар. Ол курдук күн бүгүнүгэр диэри күүстээх үлэ баран бу 1970 сыллаахха ыалдьыбыт киһи ахсаана 360 киһиэхэ диэри аччыыр. Бүгүҥҥү күҥҥэ 2000 Хүрбэ сыллаахха билигин биһиэхэ учуотка уопсайа түөрдонтон тахса киһи учуокка турар. Онтон 10 киһитэ быйыл хаҥа ыалдьыбыт буоланнар биллэр. Ол кэмтэн быйыл аҕыһын бэһис сылын дьон доруобуйатын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар, сэллиги сэрэтэр эмтиир сулууспа уону сэмчитэ Саха Республикатын үтүөлээх быраһа Иван Петрович Бурнашов салалтатынан күннэтэ түбүгүрэллэр. Мэлдьэх буолбатах, үлэҕэ-хамнаска үгүс кыһалҕалар бааллар. Билигин үлэлии олорор 1992 сыллаах тутуу диспансердарыгар капитальнай өрөмүөн барбыта эрээри акылаата уларыйбатаҕа, сыллата уу ылар буолан эмэҕирэн турар. Аны нэһилиэктэргэ сылдьан сэллигинэн ыалдьыбыт дьону булуу, өйдөтөр үлэни ыытан, уһун эмтэниини тэрийии үгүс сыраны-сылбаны ирдиир. Манна көмө буолар транспорт суоҕа эмиэ күчүмэҕэйдэри үөскэтэр. Быйыл эмиэ аҕыс сыллартан үлэлии турбут стационар дьиэтэ сабыллан, бактериологическай лабораториялара суох хааллылар. Биһи ити полиграфия түмүгүнэн дообследованиенан занимайся сөптө. Бары өттүнэ барытынан да тестирование ороммут бу киһиэхэ түркүлэс баар дуһуох ту диэн анализтыыбыт. Бу профилактическай үлэнэн дьарыктанарга сүбэ-ама буолар курдук бу нэһилиэнньэҕэ даҕаны, медиктэргэ даҕаны 2015 сыллаахы бу эмтиирдээҕэр сэрэппит ордук диэн лучше предупредить, чем лечить диэн бу мин сборник таһааран турабын. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон биһиэхэ улууспутугар барыта түөрт сэллигинэн ыалдьыбыт оҕолоохпут. Төрдүөн эмтэнэллэр, онно үс оҕобут эмтэнэн бүттэ курс лечения бардылар. Кыһыл аайы фылгыга түспэт төрөппүттэр, атын улахан дьоннор дьиэҕэ олорор буоллахтарына олор сэлликтэрэ аһаҕас формаҕа кубулуйан хаалар. Оччо ол аһаҕас былаана атын аттыгар олорор дьоҥҥо кутталлаах. Үксүгэр биһи холобура ол түөрт ыалдьыбыт оҕолорбуттан төрдүөн ол дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыбыт дьоннордоохтор. Онтон сыстан ыалдьаллар. Онуттан ыҥырыам этэ улахан дьоннор фылганы хылаайы бараргытыгар фылгынан именно бу сэллиги эрэ булааһын диэн буолбатах, уонка араас ыарыылар эмиэ булаллар. Онон сэрэхтээхтик бэҕэт доруобуйаҕытыгар сыһыаннаһан фылганы барын онно оҕолоргутугар сылаайы мантууну уонна дескин тыһы оҥотторун диэн ыҥырыам этэ. Коллектив быйыл үбүлүөйдээх сылын бырааһынньыга ковид-19 пандемиятынан сибээстээн тохтотуллан, сэмэйдик өйдөбүнньүк мас олордуутунан бэлиэтээтилэр. Юбилейбытыгар анаан 85 сылбыт туолбутунан бу мастары олордон эрэбит. Ону мастар көҕөрөн улаатан улаатыахтара диэн эрэнэбит. Тиит, бэс, хатыҥ, бусина, боярышник курдук аҕыс көрүҥ үүнээйи улуустааҕы сэллиги сэрэтэр уонна эмтиир диспансер тула олордуллан, сотору кэминэн күөҕүнэн чэргэ үүнүөхтэрэ, хараҕы үөрдэ туруохтара. Бу курдук эмчиттэр бары үлэҕэ-хамнаска кыттыһан, бу дьиэлэрин таһын көҕөрдүүнү 2022 сылга ыытыллыахтаах оонньууларга бэлэмнэнэн, нэһилиэк көстүүтүн тупсарыыга саҕалааһын диэн сыаналыыллар. Итиэннэ бары тэрилтэлэри кыттыһарга ыҥыраллар. Дьэ ол курдук оттон салгыы буллаанын билигин. Дьэ оннотон салгыы билигин буллаанын бу WhatsApp илдьиттэрин ааҕарбын көҥүлээн ол курдук манна үрдээх уһуннук оннотон элбэх баай этиллэри хоруйбуттара эптэрэ. Ньурба оройуонун Антоновка орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учууталынан өр сылларга үлэлии сылдьар Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах учууталын, бииргэ төрөөбүт тапталлаах эдьиийбитин Иванова Марианна Михайловна 60 сааһынан үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Тапталлаах эдьиийбит этэҥҥэ үлэ үөһүгэр сылдьаргар, доруобуйаны оҕолорун, кыыс сиэннэрин тапталларынан угуттанан өр сылларга биһиэхэ сүбэ-ама, тирэх буоларгар эҕэрдэни кытары Антоновкаттан, Ньурбаттан, Якутскайтан Элекейтьевтар, Сергеевтар уонна Тоҕонооһуптар диэн хоруйбуттар. Наһаа үчүгэйдик эҕэрдэлээтилэр. Ол курдугуттан биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт, онно тейи сүрэхпиттэн эмиэ эйигитини төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Ону тэҥэ биһиэхэ олус элбэх бу мин көрдөхпүнэ хаартыска ыыппыттар, билигин көрдөрүөххэ наада буолуо дии. Оттон хаартыска була турар кэммэр эмиэ биир эмит илдьити ылан ааҕыахха. Аха. Онуттан бүгүн эпипи курдук сылаас соҕус күннээх оҕус күн буолуоҕа. Онуттан кытаатан бу хаалбыт үтүө күннээх күннэри үчүгэй баайдык туһалаахтык атаарыахха диэн ыҥырабыт. Биһиги Деран эмиэ хаартыска кэллэ. Онон манна хаартыска көрдүүр эмиэ биир ыарахан үлэ буолар диэн санаата эһэм. Ол курдук планы бу хаартысканы көрүөххэ эмиэ подсолнух диэнинэн олох хайан Олус элбэх киһи үлүһүйэрди. Дьарыктан аайбыт бу эмиэ. Дээх уһун, хадар матча уһун буолар эбит диэби курдук. Онно так көрү бу көрү курдук олох бу хаартыска бэҕэһээҥҥи мыһылаах кыыспыт буллаан алы бэргэһэлээх, арыйытар тымныйбыты биллэр. Өр өр турар эбит подсолнух онно. Онотон кыдьык аһаа билигин бэргэһэ, сылаас халыҥ хоҕус сон көтөр кэм кэллэ. Онотон көрөөччүлэр биһиги төһө бэлэмҥитий бу кыттымны кыһыммытын көрсөргө дии. Бу көттөн кыдьык саха киһитэ муударай дииллэр. Кини эрдэттэн бэйэтэ сылаас бэргэһэтин, сылаас саҕынньаҕын, диэхэ куркатын барытын эрдэттэн көрүнэр. Онтон эһиги төһө бэлэмҥитий диэн атын эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Мен хайдара мааран эмиэ хассарда туруом бу диэн бу баран истэхпинэ таһаадьа таҕыста уонна ынырык тымныыта дии. Олох олох бүгүн бүгүн баҕас хайдара күһүн кыдьыктыы кэлбитэ олох билиннэ диэххэ. Миэ ааспыт нэдиэлэ барта били айылҕа дьыппыт сылаас сылаас курдук өттөн бүгүн булаан хайдара тыбыс тымныы онон ол иһин өскөтүн эһэтэ таһаадьа тахарбахырдык таҥастан көрүнэн тахаарыт. Оннуттан кыдьык билигин тумуу баар буолуон сөп, онон кытаатан халаасык танна сылдьан доруобай буолун. Уонна то билигин былаана аҕыйах кылгас тохтобул кэнтэ хайата дааны биһиэнигитэрэ көрсүөхпүт. Улаханнык ыраата бараман, чэйгитин оҥостон онно кэтэһин. Дария Дьэ үтүө саданан буолтун, оттон хаҥарды хобуум дьоҥҥанаан этиэхпин баар үтүө саданан буолтун киһи кыраан көрөөччүлэрэ ол курдук оттон эһини эһиги көрөҕүт саҥа күн сахалыы биэриитин. Ол курдук оттон гитаччыларгыт Карина Семенова. Ону Борислав Степанов. Оннотон этиэхпитин бары бу биһиги неделябит хаҕаланна, өссө биир үлэ күүстээх неделя хаҕаланна, онон булаан ата барыгытар күүһү буоҕу, оннотон таһырдьа холобур тугара гыныхтаах кэммит хаалбыт плана билигин хылаас эрдэҕинэ дии туһанаммыт бу неделяттан намно тымныйан хаҕалыыра буолу, ол иһин оттон тахаммыт үлэбитин барытын бүтэриэххэйин. Дьыалаҕытын барытын өмүрүтэн кэбиһин. Онотон билигин күн-дьыл туругун кытары билсиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас, күнүһүн 17-16 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, 1 градус сылаас уонна күнүһүн 16-15 градус сылаас күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 0-4 градус сылаас, күнүһүн 14-15 градус күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 1-5, күнүһүн 16-17 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 градус, күнүһүн 13-15 градус сылаас күүтүллэр. Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3, 9, күнүһүн 11-17 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 1, 5, күнүһүн 4-12 градус сылаас. Дьааныга сарсыарда 6 чааска 2, 4, күнүһүн 8-10 градус сылаас күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 5-7, күнүһүн 8-12 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 755 мм кэтэрнэспит күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар сөкүндэҕэ 1-6 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус күүтүллэр. Салгыы биһиги Алмаз эргиэн банк свои диэн кэшбэк программалааҕын туһунан билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук өскөтүн эһиги маҕаһыыҥҥа киирэн бараҥҥыт табааргытын, аскытын бу Алмаз эргиэн баан картанан атыылаһар эбит буоллаххытына эһиэхэ кэшбэк ол эбэтэр харчы төннөр сөп. Ону бу баллынан, бонуһунан буолбакка уу харчынан төннөр. Онон ханнык маҕаһыыннарга бу кэшбэк үлэлиирин эһиги сиһилии бу Алмаз эргиэн баан свои диэн программатын киирэн көрүөххүтүн сөп. Онон онтон ити билиҥҥи үйэҕэ үрдэҕин интэриэһинэй уонна туһалаах тэрил буолар. Ким биир үксэ дьон барыта хаччытынан тугу эмэ атлаһар буллаҕына картанан эбэтэр да телефонунан ылар диэн. Онон биллэн турар, ол онон ылбыт маҕаһыыннаргыттан эйиэхэ маннык эмиэ ол хаччын төптөрү аҕыйах бырыһыан да буоллар эргиллиэн сөп. Онон мин ханыкпар эми биир бэт интэриэһинэй сонун. Антан салгыы улаана бүгүҥҥү күҥҥэ бу республикабыт сонунун кытары билсиэххэйин. Саха сир информационнай биэрии саҥа сезоҥҥа үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Аҕам саастаах нэһилиэнньэ араҥатын пандемия кэмигэр үлэлэтиини күүстээхтик хонтуруолга тутуохтара. Ол курдук үлэни биэрээччилэр 65 саастарыттан үөһэ саастаах хроническай ыарыылаах дьону үлэлэтэ таһааралларын бэрэбиэркэ ылыахтара. Маннык ис хоһоонноох уларытыылар киирбиттэрин Ольга Балабкина брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Тоҕо диэтэр билигин коронавируһунан ыалдьан балыыһаларга киирбит дьон үксэ бары 65 саастаах нэһилиэнньэ араҥата буолар диэн ыйыллар. Арепливир препарат бүгүҥҥэттэн аптекаларга киирэ коронавирус инфекциятын эмтиир Арепливир норуоттар иккардыларынааҕы патена суох аата Фавипиравир ол курдук Россия аптекаларыгар бүгүҥҥэттэн киирэн сөп. Бу туһунан Эрфарм оҥорон таһаарааччы компания пресс-службатыгар иһитиннэрдилэр. Коронавирустан харыстаныы миэрэлэри тутуһууга сыһыаннаах эрэйдэлэр салҕаналлар. Предпринимательство министиэристибэтэ күн ахсын атыы-эргиэн уонна аһыы-үөлэ атыылыыр тэрилтэлэргэ сылдьар. Муус устар ый бүтэһигиттэн барыта 4 тыһыынчаттан тахса маҕаһыыны бэрэбиэркэлээтилэр. Сүрүннээн бары кэриэтэ туох баар ирдэбиллэри тутуһаллар диэн түмүккэ кэллилэр. Ордук эрдэ кэһэ сылдьыбыттары хонтуруолга туталлар. Аҕыйах нарушениены булабыт. Бэйэлэрэ тутуһа сатыыллар, бэйэлэрэ өйдүүллэр. Күн аайы бэрэбиэркэҕэ тахсабыт, дьоннор жалобаларынан эбэтэр оперативный штаб ураҕынан. Уонна онон таһынан биһиги общественное питаниелары тугунан көрөбүт. Остуоллара кинилэр 2 метр бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи туруохтаахтар. Уонна түүн 12 сарсыарда түүн 12 үлэлииллэрэ көҥүллэнэр. АЛРОСА акционернай компания Всем миром диэн туттуллубут батареялары уонна иитэр элеменнэри хомуйууга аахсыйа тэрийдэ. Ол иитинэн компания Дьокуускай куоракка баар атыы-эргиэн кииннэригэр анал боксалары туруордулар. Маннык хамсааһын Мирнэйгэ, Айхалга, Ленскэйгэ уонна Удачнайга эмиэ ыытыллар. Бэлэтээн эттэххэ, иитэр элеменнэр батарейкалар мээнэ сыттахтарына кэлин корпустара алдьанан айылҕаҕа куһаҕан эттиктэри таһаараллар. Маныаха Саха сиригэр батареялары хомуйар полигон суоҕунан сибээстээн АЛРОСА компания уопсайа 520 киилэ иитэр элеменнэри 4 тыһыынчаттан тахса батарейкалар хомуйуохтара. Салгыы боксалар туоллахтарына Челябинскай куоракка илдьэн туттарыахтара, онно миэстэтигэр химическэй көрүҥнэринэн араарыллан инникитин туһаҕа тахсыахтара. Бары билэргитин курдук айылҕабытын харыстыыр проекторы акционерная компания «Алроса» олоххо киллэрэр. Ити буолар хоту табаларын чипированиета, араас балык оҕолорун өрүстэргэ, күөллэргэ олохтооһуна, ити буолар саҥа ууну ыраастыыр сооружениелары, станциялары тутааһына. Итини кытта акционерная компания саҥа экологическай акцияны олоххо киллэрэр. Бу акция сыала буолар тутуллубут, буорту буолбут батарейкалары мээнэ бырахпакка эрэ специализированнай бокстарга туттарааһына. Бары билэргитин курдук токсичнай элеменнара батарейкалар кэннэрэ олус куһаҕаннык биһи айылҕабытыгар, доруобуйабытыгар биэрэр. Суолга оҕолор сэрэхтээх буолалларын сэрэтэр бастакы лаборатория Саха сиригэр кэллэ. Комплекс тутула микроавтобус базатыгар оҥоһуллубут, ону сэргэ уулусса бэлиэлэринэн уонна суолга хайдах сылдьыахха сөбүн үөрэтэр иһитиннэриилэрдээх. Инникитин лаборатория көмөтүнэн оҕо суолга хайдах сылдьыахтааҕын үөрэтиэхтэрэ. Сотору кэминэн саһархай массыына республика улуустарынан баран оскуолаларга, оҕо кииннэригэр сылдьан сөптөөх үөрэҕи ыытыахтара. Сантабын кэлиҥҥи кэмҥэ оҕо чэйилээх-өрүүлээх суол саахала Саха сиригэр аҕыйаабыт. Биһиги бу проегыларга эрдэттэн бэлэмнэммиппит, бэлэмнэнии үлэтэ барбыта. Ол курдук 2019 сыллаахха Целевой фонд будущих поколений иһинэн ыытыллыбыт проекка кыттаммыт «Безопасная дорога детства» диэн проекпытынан бу площадка арыллыбыта. Быйыл буоллаҕына бу федеральнай проекка кыттаммыт «Лаборатория безопасности» диэн проект биһиэхэ Россияҕа түөрт ахсыс регионан бу Саха сирэ ыллыбыт. Бу лаборатория иһигэр туох баар оҕону сэрэтэр суолга сэрэхтээх буоларга үөрэтэр оборудованиетын барытын тиийэ сылдьар. Ноутбугуттан саҕалаан бу манекеннарыгар тиийэ, массыына айаннаан тиийэн оскуолаҕа кыһыннары даҕаны залга, спортивнай залларга, фойеҕа эмиэ үөрэтэр малларын барытын тиэйинэ сылдьар. Сасадаҥ сонуммут инник күнүскү биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри. Дьэ уонна салгыы сулустар тугу кэпсиилэрин истиэххэйин. Хой бэлэлээхтэр. Үлэҕэ үөрэххэ ситиһиилээх нэдиэлэ күүтэр, бизнестаах дьон дьыалалара табыллыаҕа. Үп-харчы боппуруоһун быһаарарга тоҕоостоох кэм, доруобуйаҕытын тупсарыҥ, эти-хааны дьарыктаан. Элбэх саҥаны-сону билэргэ бэлэм буолуҥ. Оҕус бэлэлээхтэр. Үгүс үтүө бэлиэ түгэннээх нэдиэлэ күүтэр, сүрэҕэлдьээмэҥ. Ыраах айаҥҥа турунарга, атын сиргэ көһөргө табыгастаах кэм. Дьиэ ис бараанын тупсарыҥ, өрөмүөн үлэтин саҕалааҥ, докумуоҥҥутун сааһыланыҥ. Игирэлэр, Тус олоҕу оҥостор буоллаххытына таптыыр киһигитигэр болҕомтолоох буолуҥ, чугас дьоҥҥутун кытта сыһыаны тупсарарга дьулуһуҥ, общественнай үлэннэн, сөбүлүүр дьарыккытынан үлүһүйүү туһалаах буолуоҕа. Араак бэлиэлээхтэр, угаайыга киирэн биэриэххитин сөп, бардыгар сэрэхтээх буолуҥ. Айанньыттарга табыгастаах нэдиэлэ, умнуллубат өйдөбүл хаалыаҕа. Үлэни-хамнаһы уһаппакка түргэнник үмүрүтэн иһиҥ. Хахай бэлиэлээхтэр, үөрүүлээх соҕуна истэн санааҕыт көтөҕүллүөҕэ, оҕоҕутугар болҕомтолоох буолуҥ, иллэҥ кэмҥитин кинини кытта атаарыҥ, онтон ордук дуоһуйуоххут. Кыыс бэлиэлээхтэр, бу нэдиэлэҕэ бэйэҕэр эрэллээх буолуоҥ, барыны бары кыайыаҥ диэн санаанан салайтарыҥ. Дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаны соҕотоҕун быһаара сатаама, барытын сүбэннэн оҥорун. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, олус таһаарыылаах нэдиэлэ күүтэр, сыалгытын-соруккутун ситиһэргэ кыра мэһэйдэр баар буолуохтара, онно болҕомтону уура сатаамаҥ. Доҕотторгутун кытта алтыһан, санааҕыт өссө көтөҕүллүөҕэ. Скорпион бэлиэлээхтэр. Биир санааны ылынан баран, ону тутуһан сылдьар ордук. Эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйданар буолбуккут, биир суолталаах хардыы оҥоһуллубут. Бэйэҕит уонна чугас дьоҥҥут доруобуйатын харыстааҥ диэн сулустар сүбэлииллэр. Охчут бэлиэлээхтэр. Бу нэдиэлэ устата улахан тургутууну ааһыаххыт, өрөбүл диэки барыта орун-оннугар буолуоҕа. Оттон спордунан дьарыктанааччылар кэккэ ситиһиилэниэхтэрэ. Чубуку бэлиэлээхтэр. Күн устата былааннаабыккытын сиэһэргэ дьулуһуҥ, бириэмэни аттара үөрэниҥ. Үлэннэн эрэ олорумаҥ диэн сулустар этэллэр, доҕотторгутун кытта көрсөн аралдьыйыҥ, үгүстүк айылҕаҕа сылдьыҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Хаһан эрэ саҕалаабыт дьыалаҕытыгар эргиллэн кэлэн ону сөргүтэр кыахтааххыт, доруобуйаҕытыгар болҕомтолоох буолуҥ. Саамай сүрүнэ, хараххытын харыстааҥ. Өрөбүллэри дьиэлээхтэргитин, оҕолоргутун кытта үөрэ-көтө бииргэ атаарыҥ. Балыктар. Үлэҕэ олус эппиэтинэстээххин, онон сатабыллаахтык үлэлээн ис. Тус олох чааһыгар тулуурдаах буоларгыт наада, доруобуйа этэҥҥэ, оҕолоргут соһуччу үөрдүөхтэрэ. Билигин салгыы Иннокентий Михайлович Слепцов биһиги биир идэлээхпит телевидение бэтэрээнэ тус быыстапкатын көрүөхпүт. Полина Слепцова кэргэнигэр биллиилээх тележурналист Иннокентий Слепцовка 65 сааһын туолар үбүлүөйдээх сааһыгар соһуччу бэлэх оҥорбут. Ол курдук Иннокентий Михайлович араас сылларга куораты түһэрбит хаартыскаларын таҥан Дьокуускай куорат 388 сылын көрсө Мой Якутск диэн хаартысканан быыстапканы тэрийбит. Онтон идеята диэн кэргэммэр сюрприз оҥоруохпун баҕарбытым. Билигин кини хараҕынан мөлтөөн олорор. Онон 65 сааһыгар туох эрэ үчүгэйи оҥорбут киһи, уоннаттан кини республикаҕа биллэр тележурналист, уоннаттан бэйэтэ айар үлэһит буоллаҕа дии. Ону хайдах даҕаны кини бу 65 сааһын тугунан эрэ көрсүөхтээх диэн мин поддержкалаан тураммыт бу бэйэм үлэм уонна специалистар бу Үргэл галерея дьонноро миэхэ утары кэлэннэр маннык выставканы тэрийдибит. Биллиилээх журналист Иннокентий Слепцов Дьокуускайга төрөөбүт, улааппыт оҕо буолан былыргы мас куорат таас куоракка кубулуйарын илэ бэйэтинэн көрө сылдьыбыт киһи. Онтон фотоаппараты Иннокентий 12 сааспыттан тутан, төһө да омук тылын факультетын бүтэрбитим иһин, хаартыскаҕа түһэрии алыба оҕо сааспыттан сүрэхпэр иҥэн, олохпор журналист буолар дьылҕабын арааһа түстээбит эбит диир. Бу хаартысканан түһэриим диэн мин тоҕо ааспыттан саҕалаабытым. Кырырдахпына миэхэ смена 8 диэн фотоаппараты бастаан бэлэхтээбиттэрэ. 12-бэр. Онтон дьэ кыратык саҕалаан-саҕалаан истэхпинэ табаарыһым Зенит Е диэн фотоаппараты бэлэхтээбитэ студенныыр сылларбар. Онон дьэ үчүгэйдик уже вооруженный диэн буолан да куораты кэрийэ сылдьан хаскаа түһэртээбитим үчүгэй сирдэри бэйэбит сөбүлүү көрбүт сирдэрбин. Холобура мин бу куорат ортотугар төрөөбүккүн, куорат киинигэр. Ол иһин эргиччи интэриэһинэй былыргы дьиэлэр иһин бааллар этэ. Мин төрөөбүт улууссам Амоһоп уулуссата, билиҥҥитэ Оркута Комсомольская. Онно холобура былыргыта барыта атыыһыттар, меценаттар олорбут уулуссалар эбит. Холобура мин төрөөбүт дьиэм Кушнарев, Березкин, Захаров дьиэлэрэ итиннэ кэккэлэһэ тураллар. Онтон миэнэ Березкин дииллэр. Березкин атыыһыт дьиэтигэр төрөөбүт улааппыт киһи эбиппин. Иннокентий Михайлович 30 сыл телевидение эйгэтигэр үлэлээн, сири-дойдуну көрбүтэ, истибитэ үгүс буоллаҕа. Онтон хаартысканан быыстапкаҕа 70 сыллартан саҕалаан 90 сылларга дылы түһэриллибит 52 табыллыбыт хаартыска ыйанна. Электроннай быыстапка балаҕан ыйын сүрбэ күнүгэр дылы туруоҕа. Онтон республикаҕа дьаҥ-дьаһах сымныыр кэмигэр быыстапканы үөрүүлээхтик бэлиэтиир былааннаахпыт дииллэр Слепцовтар. Ото куораппыт уларыйа турар, улаатан иһэр, онон хата хааска ордон хаалбыта үчүгэй. Миэхэ хааскам наһаа элбэх гынан баран, бу бириэмэ ааһан дөлбү буорту буланнар, пленкабыт дөлбү алдьанан, хаартыскалар саһаран, быстан алдьанан эмиэ Элбэҕи хаартыска кыайан манна кэлбэт. Онон бу куорат хаартыскатын конкурсугар кыттан бу выставкабыт бу выставка аһыллыан иннинэ хайы иккис миэстэ ылбыт куорат көрүүтүгэр бу куорат күнүгэр анаан. Ону иккис миэстэлээх выставканы көрөн кэбиһин. Мин Дьокуускайым выставка афишатыгар кырачаан Кеша фотоаппараты тутан турара оччотооҕу олох тыынын толору биэрэр. Ол курдук хаартыска төһө да саһардар, олохпут кэрэ кэмнэрин туоһулара буоллахтара. Аня Васильева, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Элэллэр ааҕан иһинэрэбит. Ол курдук дорооболорун, хамаҕаттаҕа олорор кыра балтыбытын, күтүөппүтүн Валерий Гаврильевыһы кырачаан уол күн сирин көрбүтүнэн эҕэрдэ. Кырачаан уол доруобай, туһа киһитэ буола улааттын, балтыбытыгар элбэх үүтү диэбиттэр. Наачы долбут. Те онотон мен эми бэйэм бу түгэннэн туһанаммын дии бачча манна телевидение баарбыттан хебэстэн биир отон ми чугас доҕорбун атаспын төрөөбүт күннэн ититик синэҕэллиэхпин баар онно курдук оттон Айхан здорово егин буллаана бу номно хүрбэ алта хааскын толбугунан толор томточто окунан ититик синэҕэллиибин оттон бу үллиир эйгэҕин халҕыы хайдаҥҥын үчүгэй ба бэйэтэ ураты көрүүлээххин оннуккун халҕыы маны хайыннараҥҥын Бу хака хэригэр биир биллэр оператор буоларгар баҕарабын. Онтон онно да биһи хайдах да көмөлөһүөхпүт. Оннотон устар иин киһи наада буолбу сылдьабын. Миин кэлэҥҥин устар диэбит кудута ньа Дьэ оннотон ис сүрэхпиттэн табаарыспын, оннотон аныгылыы эттэххэ бробун эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Эҕэрдэ төрөөбүт күҥҥүнэн Айхан. Дьэ оннотон салҕыы булаанын билигин биир идэлээхпит Софья Наумова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэйин. Дария бу хортуоппуйу хомуйан бараммыт биһиги хайдах хаһааныахтаахпытый? Боппуолдьабыт иһэ төһө сылаас буолуохтааҕый? Хранение үс этапка арахсар. Курдук икки бастакы этаба лечебный буолар. Онтукабыт температурата 10-15 градус сылаас буолуохтаах. Онтон үһүс этаба основной этаба буолар. Болдьобут иһэ 5 2-5 градус сылаас буолуохтаах. Уһаха харыгар ханнык сортар сөбүлээн үүнэллэрий? Саха сиригэр онтон биһи условиятын сөбүлээн үүнэр районнаммыт сорттар Любава, Варнас, Тунский ранний, Якутянка, аны Северный. Дария, бу күһүн хортуоскабытын хостоон бараммыт, Сирбитин хайдах бэлэмниэхтээхпитий? Сири сир тоҥуон иннинэ сири хорутан бэлэмниэххэ наада. Оттон саас олордор иннинэ удобрениелары киллэрэн эмиэ сири хорутан, бэлэмнээн, көпсөтөн биэриэххэ наада. Ханнык удобрениелары сүбэлиэтигитий? Органическай удобрениелартан сүбэлиэм этэ перепревший навоз уонна минеральныйтан азопоска. Ото бу хорох дьон кыһын дэриэбинэҕэ бу хортуоппуйга хортуоппуй буолатыгар туох куталлар дии балбаах ол төһө өптөөҕүй? Ити орох дьон оннук киллэрэр. Ити сибиэһэй балбааҕы кытта киирсиэн сөп, буолаҕа киирсиэн сөп. Сыыс от сиэмэтэ уонна ыарыы, оттоку ыарыыта. Оччоҕуна сүбэлээбэ куһаҕан да. Уонна били наадалаах элеменнара азот, фосфор, калий, микро-макроэлеменнара аҕыйах буолар. Биһиги бүгүн студиябытыгар саҥа клибы сүрэхтиибит. Ол курдук оттон Далаана сүгүрүйээччилэрэ кини айымньытын таптыыр бука саха сирин дьоно кини саҥа клибы таһаарарын күүппүттэрэ буолуо дии. Мен күүппүтүм аҕай диэн кэтэһэн аҕай Дьэрэ, онон оттон билигин кини сюжетын туһунан көрүөххэ уонна сүрэхтиибит. Көрдөрүөхпүн баҕарбытым киһи олоххо тардыһыытын, Киһи кыраттан толлубакка, хомойон хаалбакка киһи маннык санаата түспэтигэр, тостон хаалбатыгар олоххо араас буолар буолла дии дьоҥҥо. Ол иһин бу ырыаны иһиттэххэ киһи улахан ыарыыны тургутууну барытын кыайан сөп диэн туох да буоллун үөр-көт доҕоччуок диэн буолуохтаах. Ол иһин хадара миссията наһаа күстээх, ол иһин долгуйам наҕай бүгүн хаха хире барда ол бара клипын көрөр буллаа дии. Наталья Кривошапкина-Далана быйыл сүгүрүйээччилэригэр, истээччилэригэр анаан бэлэх быһыытынан Үөр-көт доҕоччуок диэн бэйэтин тылыгар уонна матыыбыгар уһулбут клибын сүрэхтээтэ. Санатар эбит буоллахха, бу клип кини айар үлэтигэр бастакы хараҥаччы буолар. Ырыам буллаҕына февраль ыйга суруллубута һэ. А так буллаҕына мин онно биһиги Сахабыт сиригэр киэҥник биллэр уҥуох тутааччыта Дьөгүөсэ Дьөһөгөй диэҥҥэ эмтэнэ сылдьыбытым сөп. Ону буллаҕына кинини кытта алтыһа дьаммын хайда эрэ кини эйгэтиттэн маннык көрөммүн, кини хайда дьону эмтиир киһи холобура дьону үөрдэн үтүөрдэр били айылгылаах буолан хайда эрэ эмтэнэ кэллэхпинэ наар үөрэн көтөн тахар этибит кэпсэтэр этибит чэйдиир этибит дьиэтигэр олороммут эмтэниэх иннигэр наар маннык киһини хайда били настройдуур этэ Монограммам былаана Алексей Абрамов диэн урук уруккаттан бииргэ үлэлэһэр, алтыһар доҕор матаһым оҥордо. Онно буллаҕына онтон уже арыйдаҕаны пандемия билимандык чэпчээбитин кэнтэн Дуораан рекорд студияҕа тиэммин уһуллубутум мин сайын уже июль ыйга быһылаата от ыйыгар уонна онтон ырыам бэлэм буолбутун кэнниттэн уже бу режиссербун кытта көрсөн манна мунньах бөҕөтүн мунньахтаан стилиспин Диманы кытта эмиэ кэпсэтэн уонна атырдьах ыйын 11 күнүгэр биһиги улахан элбэх съемочнай икки массыынанан туохха курулуурга тахыбыппыт. Астык хартыына талааннаах халыҥ хамаанда үлэтин түмүгэ. Режиссер Константин Тимофеев, клип дириэктэрэ Николь төһө даҕаны пандемия хааччаҕа туорайдаабытын иһин дьон-сэргэ санаатын, сүргэтин көтөҕөр устууну кэмигэр таһаардылар. Режиссер бэйэтэ сценарийын барытын суруйан, раскадровкатын барытын уруһуйдаан, олох комикс курдук уруһуйдаан, каждый кадр маннык уһуллар. Даже хайдах мин турарбын, хайдах ракурстан көрөн туруохтаахпын иһин барытын уже көрөн уруһуйдаан улахан үлэ барда диэхпин баҕарабын уонна махтаныам этэ мин кытта бииргэ бары үлэлээбит дьоммор сэргэбэр табаарыстарбар бу улахан ыарыы турдаҕына дьон санаатын көтөҕөөрүбүт үлэ бөҕөтүн оҥордубут уонна этэргэ дылы клипкэ элбэх баай киһи уһулунна мин оҕолорум табаарыстарым дьиэ кэргэним ол иһин үйэ саас тухары бу маннык эдэр кырыһыбай дьоллоох ситиһиилээх доруобай бары сылдьыаххайын диэн бу туруктаах клип. Айан таһарааччылар киһини үөрүү туругар киллэрэр күүстээх санааны угуттуур саҥа ырыа туох баар кыһалҕалары, ыарахаттары киэр кыйдыырга төһүү күүс буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр. Сырдык илибин унабын сылаас иэйиини иҥэрэ Күлүмүрдэс кырпаҕын отунан сайгыбын саналарбын Үөскэт доҕорчо бүгүн мичэргинэн сыдьаайа Үөскэт доҕорчо өрүү олох салҕанар суолун батыһа Үөскэт доҕорчо бүгүн мичэргинэн сыдьаайа Үөскэт доҕорчо өрүү. доҕоччук өрүү олох салҕанар суолун батыһар. Дьэ бу курдук ото далаана бэйэтин клибын сүрэхтээдэ мин көрөммүн бэйэм астынным. Онно то билин салгыы булами вассаапка эпиппитин курдук хаарската ыытаарын диэппит онно муллаана биир манна интэриэһинэй баа хаарска ыыппыттарын эһиэхэ көрдөрүөххүн баара дьэ бу курдук туох диэбиттэр оромна кэккэлэһэ олорор хасиетты моркоптар маннык үүнэн таххыбыттар диэтилэр көрдөххөнөттөн туох курдук дии биирэ улаана кыыс биирэ уол диэби курдук дии Салгыы улаттан ити кыратык эһиэхэ көрдөрөн аастылар, инньэ була ыалдьыттарбыт ыта кэтэһэ олороллор. Ол кэмҥэ мин энтэн эссе биирдэ эһиэхэ эмиэ биир олус минньигэс хаартысканы көрдөрүөххүн бааран сөп. Дэ көрүөххэйин. Ол курдук оттон икки мин көрдөхпөтө эдьиийдии балтылар үчүгэй байдык байаны биэрбит бэлэҕин көрөн тураллар. Мин олох киһи киһи көрө-көрө ымсыыра, киһи көрө-көрө аччыктыыр хаартыската буолар. Онно хаартыскатын качество үрдээх үчүгэй дип. Салгыы оннотон илдьиттэри ааҕым, ол курдук була манна биир интэриэһинэй соҕус илдьит кэллэ диэххэ наада. Айсентан эҕэрдэ ыытааччы уоллаах кыыска диэбиттэрэ. Олох киһи били хатан туох да диирин билбэт. Ол курдук Айсен махтал эйиэхэ бу уол аатыттан анна кыыс аатыттан эмиэ махтал буолуохтун. Оннотон эсси биир илдьиппит Дараболорун баһаалыстааҕын иһитиннэрээрин эрэ диэбиттэр күндү балтыбытын Женя Адамованы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Доруобай, ситиһиилээх буол, дьолу-соргун тосхойдун. Үлэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр тапталы, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Кытаат, иннин диэки үрдүккэ дабайан ис. Дьэ, ол курдук оттон мин эмиэ тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэ кыттыһыахым баар, онон барыта этэҥҥэ буоллун, онто бүгүн өскөтүн көрөр булаххына эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Дьэ, онон билигин булан бу ыалдьыттарбытын кытары миһэх уонна кэлэн олороллор, онон сиһилии кэпсэтиэххэ инни. Дьэ, ити сырданан Үтүө Дьэ, ол курдук биһиги быйыл саҥа сезоммутун көрсө, буоларын курдук саҥа интэриэһинэй киһи киһи көрөөччүттэн интэриэһин тардар олус күүтүүлээх биэриилэри бэлэмнээтибит. Ол курдук бүгүн диэн ааттаах бырайыак туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии кэпсиэхтэрэ. Бүгүн кэпсииллэр, бүгүн буолар. Ыытааччылар Айталина Константинова уонна Максим Спиридонов. Үсүдүгүлүтү хасердынан күндү тапталлаах көрөөччүлэрбит, дьэ бу саҥалыы 5-7 сезону саха телевидениетын арыйаарыбыт, оттон бүгүн бүгүн бэлэмнэнэн кэллибит. Дьэ хас биирдии саха киһитэ бу саха телевидениетын сэҥээрэн көрөр көрөөччү сайыны быһа кэтэһэр. Дьэ бу бу саха телевидениета хайдык саҥа биэриилэри, ханнык саҥа бу бырайыактары бэлэмнээтэ диэн иһин биир ис санаатыгар кэтэһэр буолуохтаах мин санаабар. Дьэ, бүгүн диэн бырайыакпытын оттон биһиги билиһиннэрэр буоллахпытына, бу араас эйгэни таарыйар, бу доруобуйа неделя аайы арахсар. Бэнидиэнньиккэ бу дьиэ кэргэн, оптуорникка доруобуйа, средаҕа дьэ туох эрэ эмиэ атын интэриэһинэй эйгэлэр буолаллар. Холобура, бу Саха сиригэр олорор араас норуоттар норуоттар олохторун-дьаһахтарын сырдатар сырдатабыт чэппиэргэ. Онон биллэн турар билигин дьон норуот лайфхак ордук сөбүлүүр эбит. Мен самай туох астыммыт тугум ити лайфхактар туһалаах дьоҥҥо олорбу дьиннэхти туһалыыр дуу туһалаабат дуу диэн дьэ. Максим Спиридонов бэйэтэ туспа рубрикалаах туһалаах ти. А ти итинтен олох астынабын аҕай холобур ити дьоҥҥо шүйэ көдөрөр буолаан дии онно хата эрэ биле атын баҕайы. Барты илиинэн оҥороҕун быраҕылаар сылдьыбыт тугар ылаҥын ону ылаҥын да олох туһаҕа таһаараҕын интэриэһинэй баайа. Антон Атын биллэр причинэнэн холобура биһиги үксүн ыалдьыттарбыт скайп нөҥүө тахсыахтара. Ыала икки чааһы упту биһиги дьэ бу ыалдьыттары кытта кэпсэтиэхпит, туох эрэ интэриэһинэй биһиги сырдатыахпыт. Олус интэриэһинэй буолуо диэн эрэннэрэбит уонна оттон бүгүҥҥү биэриини оттон анонстуохха туох баарый? Бүгүҥҥү биэриигэ дьэ биһиги дьиэ кэргэн бу дистанционнай үөрэх туһунан оҕолорбутугар хайдах көмөлөһөбүт, хайдах кинилэргэ биһиги психологическай көмөнү оҥоробут. Психолог ыалдьыттыаҕа, диетолог ыалдьыттыаҕа, ас билигин үксүн төрөппүттэр үлэлэригэр сылдьаллар. Оҕону кэлин успейдаан аһаппаттар. Ону диетолог кэлэн үчүгэй сүбэни биэриэҕэ, уонна оттон ортопедпыт кэлиэҕэ дии. Мен онно бэйэм даже бэйэм олох бэлэмнэнэммин бу туһалаах вопростары олох бэлэмнии дьон. Бэйэбэр наадалаах диэханыам, онно бу көрөөччүлэргэ эмиэ олох спортсменнарга даҕаны, оҕолорго даҕаны үчүгэй туох буолуо этэ. Онно оттон эмиэ бэйэбит лайфхактаахпыт. Батта. Дьэ көрөөччүлэр курдук оттон айта олох бэйэтэ королева лайфхага дьэ дидэхпинэ сыспатым боло. Оннуттан бу неделя устата күн аайы болар да? Күн айы болар неделяға 5 тахсар бәнденттен бәтінсіға жері. 9 частан? 9 час 15 минуттен 11 часка дери бихини кытта тәңге боларын же тухалақ сүбелери онна интерехине информацияны тон хаятыр дағаны бу саха көрі саха кихите бәтиңер иңеринехтәх тен хылтын биһиги бу 9 час 15 минуттен тахсары жабыт. Унутун ону таханан арас берилер баллар деп анонстары да көрбүк болу, промо роликтары да көрбүк болу бихиэхэ реалити шоу бу хайынжа олус интерехине проектка кыттан турардаахпыт. Бу саха телевидениятын, араджиятын ытаачылара. Ол туһунан Максим хырдатыя. Онно наш үйгас бар, но нырк астым бутун той хата барта биле тух экстремальный хаос это. Ол хин шөй байтон бары көрөрүң ону. Сәбити курдук олтон түрген да хоҕустук буолар биһиги кылгастык аха.